Hier, alors que je me baladais au bois de Vincennes, un drôle de chant a attiré mon oreille. C'était joyeux et assez répétitif. J'ai gardé la mélodie en tête toute la journée. C'est étrange parce que la semaine d'avant, je n'avais rien entendu de tel. Vous avez sûrement croisé un Puyo Veloz. Brève de nature sauvage, saison 3. La biodiversité racontée par les naturalistes de la ville de Paris. Ce petit passereau migrateur est un habitué des zones boisées parisiennes. Il les fréquente de mars à septembre après avoir quitté le nord de l'Afrique. Et à quoi ressemble-t-il ? Il mesure une douzaine de centimètres et son plumage brun verdâtre, souligné d'un discret sourcil brun jaune, le camoufle parfaitement parmi le feuillage des arbres. Le Puyo Veloz ne tient jamais en place et circule à couvert, papillonnant d'une branche à l'autre, abaissant régulièrement la queue. Cela explique pourquoi je ne l'ai pas vu. Dans sa quête incessante de nourriture, il explore ainsi les frondaisons qui lui a valu son nom latin Phylloscopus, signifiant littéralement « inspecteur du feuillage ». Presque exclusivement insectivore, il est muni d'un bec fin adapté pour se saisir d'une multitude de petites proies vivantes, les insectes et leurs larves, quelques limaces, vers et araignées. Difficile à distinguer de ses cousins Puyophytis puyosiffleur, il s'en démarque sans erreur par son chant. Peu facile à observer, on l'entend donc plus souvent qu'on ne le voit. Son chant est simple à retenir et facilement repérable parmi les premiers à retentir au printemps. C'est une suite sautillante scandée sur deux notes, Chiff Chaff, qui lui a valu son nom anglais de Chiff Chaff, comme ceux de pièces de monnaie que l'on égrène, d'où son surnom de compteur d'écus. Et est-ce qu'il se reproduit ici, à Paris ? Oui, la femelle séduite par son chant construit un nid au sol dans les herbes ou bien dans le lierre, dans un arbuste ou un conifère, et ce, jusqu'à 1 mètre de haut. Ce nid ressemble à une sorte de boule de la taille d'une orange, munie d'une entrée latérale. Il est constitué d'herbes sèches, de feuilles mortes, de mousse et garni de plumes et de crins. Un ouvrage soigné, fort bien dissimulé, dans lequel la femelle dépose 5 à 6 œufs blancs tachetés de brun de mi-avril à juin ou juillet, lorsqu'il y a 2 pontes consécutives. Alors bientôt il y aura des petits ? Les œufs éclosent après 15 jours, couvés par la femelle. Le mâle participe au nourrissage des jeunes durant une quinzaine de jours. Ils deviennent indépendants 1 semaine après leur sortie du nid. Le couple peut alors envisager une deuxième couvée. À la fin de l'automne, le Puyo Veloz s'éloigne de Paris et part vers des contrées aux hivers plus cléments. Il passe ainsi l'hiver sur le pourtour du bassin méditerranéen, de plus en plus sur la rive européenne plutôt qu'africaine. Parfois, lorsque les hivers ne sont pas rigoureux à Paris et en Île-de-France, il se sédentarise. Ce petit oiseau est un nicheur très commun, présent dans toute la région Île-de-France. La population francilienne, évaluée à environ 100 000 couples nicheurs, est assez stable, alors que dans Paris intramuros, elle est en hausse depuis une dizaine d'années. 40 à 65 couples ont été recensés entre 2015 et 2018. Cet oiseau forestier bénéficie de la gestion écologique des deux bois certifiée par la norme ISO 14001. Elle contribue au maintien de l'équilibre de son milieu de vie, malgré les 6 millions de promeneurs annuels du bois de Boulogne et 11 millions pour le bois de Vincennes. Dans Paris intramuros, les plantations d'arbres et d'arbustes dans les espaces verts et les avenues parisiennes, associées aux pratiques du jardinage écologique, offrent quantité d'insectes variés et de gîtes au Puyo Veloz, qui a pu ainsi partir à la conquête des parcs et des petits espaces boisés de la capitale. Tous les 15 jours, Brève de nature sauvage vous raconte la faune et la flore parisienne au creux de l'oreille. Abonnez-vous sur votre plateforme d'écoute préférée.